pierwsza chwila, czy wspomnienie, jak odbicie w lustrze, czy kałuży łez, jak kwitnąca róża, czy kwitnący bez. Tak fajnie o Zosie Samosia, bo wszystko sama, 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 ważna mi dama, wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce, dla niej szkoła, książka, mama, nic nie znaczą, wszystko sama. Zjadło wszystkie rozumy, więc co jej porozumie? Uczyć się nie chcę, bo po co, jak sama wszystko umie. A jak zapytać Zosi, ile jest 2 i 2? 8! A kto był Kopernik? Król! A co nam Śląsk daje? Sól! A gdzie leży Kraków? Nad Wartą! A uczyć się warto? Nie warto! Bo ja sama wszystko wiem i śniadanie sama zjem i samochód sama zrobię i z wszystkim poradzę sobie. Kto by się tam uczył, pytał, powiadywał się i czytał, kto by sobie głowę łamał, kiedy mogę sama, sama. Toś ty taka mądra dama? A kto głupi jest? Ja sama. Wszystko.
Opowiadała mi Niania Siwa o złotym smoku, śpiącej królewnie, o tym, jak walczył rycerzy chłop. A gdy kończyła, płakałem żelnie, prosząc: Nianiusiu, ach, dalej mów, mów dalej o Nianiu, mów jeszcze, aż usnę i dalej śnić będę. Kiedy byłam mała, otwierałam ramiona, pędziłam jak strzała, radością natchniona. Przez łąki ukosę, gumia odzieleń, stopy moje bose dotykały ziemi. Czułam wiatr na twarzy i radość istnienia. Świat był pełen marzeń, wszystkich do spełnienia. Więc gdy cię dorośli straszą, że tak będzie jak z tą naszą kozą, najpierw grzecznie ich wysłuchaj, potem powiedz im do ucha prozą. A ja znam może 20 innych kuzek, co od rana do wieczora skakały. I zdrowe są, i wesołe, i nic im się nie stało. I dalej skaczą grunt, żeby się nie bać. Wiarowolna dni nasza uwaga, szczerość dziecka. Czy gdy płacze, czy się śmieje, jest jak jabłko, słodka i naga. Jego myśl jeszcze nie sfałszowana, jego radość jeszcze nie zatruta. Niby rosa na liściach z rana, niby ptaków nieuczona nuta. Więc pozwólcie mi z małego ziarna czytać słodycz późnego owocu, który letnia noc wypieści parna, który słońca wrześniowe wysłoca. Od ponad roku jest się na tym świecie, a na tym świecie nie wszystko zbadane i wzięte pod kontrolę. Teraz w próbach są rzeczy, które same nie mogą się ruszać. Trzeba im w tym pomagać, przesuwać, popychać, brać z miejsca i przenosić. Nie każdy tego chce, na przykład szafa, kredens, nieustąpliwe ściany, stół. Ale już obróz na opartym stole, jeżeli dobrze chwycony za brzegi, objawia chęć do jazdy. A na obrusie szklanki, talerzyki, dzbanuszek z mlekiem, łyżeczki, muzeczka, aż trzęsą się z ochoty. Bardzo ciekawe, jaki ruch wybiorą, kiedy się zachwieją na krawędzi. Wędrówkę po suficie, lot dookoła lampy, skok na parapet okna, a stamtąd na drzewo? Pan Newton nie ma jeszcze nic do tego. Niech sobie patrzy z nieba i wymachuje rękami. Ta próba dokonana być musi i będzie. Kołysz na ziemię, kołysz co dnia. Otwór głęboki, góry piękni. Chcemy obudzić, gdy wstanie dzień. Roznieść nad nami wiosą pęki. Dawała mi elementarze, mówiąc: czekajcie, sama wam wszystko pokażę. A one siadały w trawie, czapkami, warkoczykami się bawiąc. Siwy ze starości bez, patrzą na kajety od literek coraz pstrokatrze. Przychodziły psy, mądre, cierpliwe, patrzeć, jak mój zapał w cieple dogorywał. Zradywały się roje much, coraz bardziej słabo nas wszystkich duch. Przez palce jak słońce przeciekał, przysyłano nam chleba i mleka. Dawilwać się na krótko, z grozy samotrzasku. Ileż znajduję myśli pogodnej i blasku, w cenniejszej nad samotność obecności dziecka. Jakby pierwotna prawda wiodła je na pasku. Jugenesowo naga, prosta,
mądrość grecka. Jasna, beztroska, niby jańka staroświecka, do pierwszej chwili zabawy, sadza w ziemskim piasku, bliskie niebytu, z którym niemota je łączy. Dziecko zaczyna życie, czym ono się kończy? A gdzie mi idzie, syneczku? Od słów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściekli pozów. Wyszywali sierpcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdy się ścieżki powycinały, że nas nigdy zabił. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochny trwóg. Przymierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. It's a cold.